day, my wonderful people. It's me again, the great, great, great again, and one more great countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. Now, we have the WhatsApp group, and in the last video I said I'm gonna change the name to Country Goons, and Country Girl seh, "No, countryman. Goons mean bad boys." So we're gonna stick with Country Squad, okay? In the WhatsApp group, and check out the membership section. Now, look at the screen in front of you. I'm gonna take you to Jamaica. And remember, yuh have the likkle dutty police bwoy dem. I did the video on Chucky Brown. Now, this youth, Whitney Hutchinson, a Chucky Brown friend, and dem mix up inna the slap weh squad weh dem have, the police dem, and 16 a dem get charged. Remember mi tell unu seh mi did a go do another video and a series of video pon dem bwoy yah. Now, mi do the one pon Chucky Brown, and mi do another video update the other day, and da one yah a the third series of video pon it. Now, mi waan know weh da bwoy yah deh. Mi waan know weh da police bwoy yah deh. Yuh understand? Because the killer squad, three a dem get off. Chucky Brown gone a prison. And mi a go tell unu some more bout da likkle tomato yah. Now, mi want unu follow da equation yah. At the time, this bwoy yah, him was 28 years old. And look at the screen in front of you, up top. What happened after dem INDECOM charge dem inna the slap weh squad? 'Cause dem, inna the media, it a seh about 40 people dem a investigate weh dem slap weh and this and that, star. But anyways, when da bwoy yah get charged, him run go a Canada. Yuh understand? And the police dem in Jamaica heard about it and contact the police dem inna Canada, and the police dem ketch da bwoy yah a come outta him car inna June 27, 2014. Now, mi want unu look pon the dates dem. Yuh notice 2009, and then, so when him join the force, yuh know, him was a young bwoy. Da bwoy yah, Whitney Hutchinson. Alright. Him and dem do dem ting. I remember inna the video with Chucky Brown, yuh have a informer weh did come out and seh him eat the soup, and then the soup introduce him to some more man. And then him start link dem. I remember him did line up the youth dem weh Chucky Brown get nyam for and get 51 years. So da youth yah now, da police bwoy yah, him spar with Chucky Brown inna the crew. The John Crow crew weh dem inna, the slap weh crew. And after INDECOM stitch him up, weh him do now, him blow go a Canada, and deh a Ajax a live inna a one room, dawg, and a have all car a drive, and somehow the Canadian police dem get a hold a it, and dem ketch him inna Ajax, June 27, 2014, and deport da bwoy yah. So yo, B, mi want unu follow da equation yah, yuh know. So now, we a go move on. Now, I want you look at the screen in front of you. 'Cause mi deh pon a bwoy yah trail, yuh know. Mi deh pon dem police bwoy a trail. Cause yo, B, mi nuh understand weh a gwaan a Jamaica. Yuh understand? And mi a speak out fi di Jamaican people dem, dawg. Yuh understand? Because when dem bwoy a do things, dem just put out some things inna di media. And people believe it and dem ting deh. Alright. A man dem ketch him over Canada, inna Ajax. A come outta one car, him live inna one room, 2014. Dem fling him come back dung a yard. And when dem fling him come back dung a yard, him go court inna Half Way Tree. Look pon di screen in front a unu. Wi a follow da equation yah, yuh know. Dem fling him back dung a yard, him go court, and him get bail inna December. And this was 2014. Weh da bwoy yah deh? What's going on wid dem bwoy yah? Now, three a dem get weh. Yuh understand? Chucky Brown, mi nuh know what kind, yo, dem police bwoy have some, mi nuh know what kinda name yah. Da one yah, him have a woman name. Whitney. Mi think a Whitney Houston. Mi think a one woman. But anyways, him, Chucky Brown go a prison. Da one yah, him run weh, yuh know. Mi nuh know how yuh can run weh from a case and then di court a go gi yuh bail. Never inna history mi ever see dat yet. Anywhere yuh deh, America, Japan, Jamaica, anywhere weh mi know, Cayman, Canada, anywhere, you're not getting bail if you run from a case locally. Now, da bwoy yah run from di case and go a another country, yuh know. And dem haffi hunt him dung and find him, yuh know. And di bwoy still get bail. Da police bwoy yah. After him get bail, wi a go see wah happen. Yo, follow di equation. Now, mi want unu follow da equation yah, cause it look like a yah so di trail get cold. Yuh understand? Now, dem get bail and dem go back a court September 2016. Look pon di screen in front a unu. Now, di court case was remanded back fi October 16th, 2016. Now wi inna 2021. What the hell is going on in Jamaica? Now, like mi seh, so far, Chucky Brown, one trial, him get dash weh, cause him kill Seven Belly, and him slap weh Seven Belly. Mi hear dat a weh him get 51 for, and some likkle more things. 51 years. Da one yah run weh. Him nuh get bail, yuh know. Him get charge and him run weh and go a Canada and a live a new life, dawg. And dem ketch him, di fugitive squad, and deport him a Jamaica. And when dem deport him, di man end up get bail fi $700,000. Then, mi never see nothing like dat inna history. That's crazy. But anyways, after dat, him go court September 16. Look pon di screen in front a unu. And he was remanded back. He wasn't remanded. He was given a date to come back in October. And that's where this thing run cold. Mi waan know wah happen to dem police bwoy yah, dawg. Now, there is another trial weh a come up, a third trial. Cause mi hear Justice Sykes talk bout it. Now, mi have a video bout him. Cause him a get cowarded up. So mi a go play da video, mi a go put up da video deh too. And mi have a video about another police bwoy who has been wanted fi di last, since 2004. Him slap weh two youth. And up to now, him deh a Canada, dem seh. And dem cyaan find him. Now, mi a go put up dat pon one next video. But back to this. Now, he is given a date to come back in October 2016. And that's where this thing went cold. And if anybody have any information pon da case yah and da bwoy yah, please let mi know and mek mi update this. But this are the facts. Where is this dude that slap weh police bwoy yah? Slap weh squad. Yuh understand? Where is he? What's going on with him case? And weh him deh? Yo, there's a million and one question. How does he get bail? How DDP, the public prosecutor, nuh go against this? I've never seen anything like this. After him run weh half a di case wid him charge and go to another foreign country. And then him come back and him get bail. And from that, him go court couple time. We nuh hear nothing bout him. Now there's a third trial coming in fi this same slap weh squad police dem. But di way how di man dem drop di thing a Jamaica, di Justice Department or whatever, it's like it's so mumble up, it's like a jigsaw puzzle. Yuh haffi, it scramble. Yuh haffi a try sift through it. So mi a try deal wid this fi mek it mek sense. Yuh understand? We waan know weh da bwoy yah deh. What's going on with the case? Yuh understand? Cause him run, di case run cold, and mi nuh know how him get bail. Mi hear dem a talk bout dem fi stop bail fi certain, fi di bad man dem. Now, this is a disgrace and a outcry. Seen? So we waan know weh da bwoy yah deh. Anybody have any info pon him? Yo, countryman deh yah, mek mi get it, mek mi update di thing. Yo, my name is Countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. We have a membership section coming out with the Patreon, Country Girl, yo, Nuclear Rastaman, Silent. Yuh know mi a talk, Rebel Silent. Yuh see weh mi a seh, I'm a bredrin dat. Mi nah lie, mi and a youth deh turn good friend, dawg. I'm a sparring P. Silent done know who mi a talk still. Rebel! A dat mi seh. Alright. Countryman, I'm out.